edition ya Time Stock tikuichula kuti Time Stock extended, and I'm privileged and profoundly honored kukhala ndi Dr. Dalitso Kabambe madzulo ano tikhale limodzi kuyambira madzulo ano 4 koloko ino mpaka 6 koloko, kuyambira 5 o'clock tikhala tikutenga ndemanga zanu ndi mafunso anu. So sit back, relax, kulikonse kumene muli, whether you are in Washington DC, nthawi kumeneko ndi 2 minutes past 9 ya mawa, akutimvera pa times.mw komanso kutionera pa Facebook page. Ku Abidjan ndi 2 minutes past 2 ya masana, iwo akutsogola ndi 2 akutsalira ndi 2 hours, pamene ku Dublin ndi 3 minutes past 2, ndipo ku Bujumbura ndi 3 minutes past 4, tuyendera nthawi imodzi, pamene ku Kenya tikulankhula pano ndi 3 minutes past 5, akutsogola ndi 1 hour. Ku Chicago 3 minutes past 8 ya mawa, anzathu akupita ntchito pano ku Chicago. Kulikonse osayiwala anzathu tinso ndi amalawi ambiri amene amatimvera ku China, ku Beijing nthawi kumeneko ndi 3 minutes past 10 ya usiku, akutsogola ndi 6 hours. You're listening to Times Radio, and check your time against hours now. It's 3 minutes past the hour of 4. Mene ndakhala tikunenera kunena kuti iyi ndi special edition ya Time Stock, the extended one. I am pleased to inform you kuti Dr. Kabambe is now in the house. Tikulandireni adokotala. Ndathokoza kwambiri Brian. Tathokoza kwambiri, ndipo tikhalire tikukambira nawo. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene akupikisana nawo ku convention ya UTM. Pali nkhani zina zimene tikambe za dziko, zina tikamba za chipani, komanso zina tikamba za ndale, kotero kuti musatalikire. Nambala yathu ndi 099-847-5902. Nyimbo yotsatira apeze ndalama COVID pakhomo. Njira yawo yopezera COVID ndikugulitsa zinthu zimene zili surplus. Ndechifoti surplus kulibe income, disposable income, kupena kuti COVID pakhomo lavuta kwambiri. Ndiye ineyo imene ndimwayicha kuti fertilizer crisis. Tili ndi fertilizer and food crisis. Iyi ndi yayikulu kwambiri chifukwa at a macro level mukaliona tsolo dziko lonse tsopano zikutanthauza kuti chifukwa agriculture is the backbone of the Malawi economy. Zapangitsa kuti tikulima zochepa, ndiye transport sector imadalira kuti yendetse zinthu zimene zakuloledwa zicha, nayonso yatsika. Financial sector imadalira zimene zikugulitsidwa zicha kuti ikwere, nayonso yatsika chifukwa zolima nzochepa. Ndi mmene agriculture yasokonekera, chuma chonse chasokonekera mdziko muno. Nchifukwa chake kuyambira 2020 kudzafika lero amakunena kuti GDP growth or gross domestic product, kukwera kwa chuma takhala kukwera motsimphina 1 to 2% only for a stretch of 4 years. Izizi Brian ukayang'ane ma records onse since 1964 palibe boma linabwera mdziko la Malawi likumapanga grow by 1 to 2% chaka ndi chaka. This is the first administration in the history of Malawi kuti tizipanga grow by between 1 to 2% in a stretch of 4 years of an administration. It's a disaster. Ndeti mu crisis yayikulu. Chachiwiri brand imene fund kuuze nchona kuti anthu ena amene salary amadalira kuti agule chakudya kuti akhale ndi moyo wabwino. Mwina kugwira ntchito panga business ndiye chimanga dziko muno chakwera kwambiri. Inflation imati kukwera kwa zinthu kuja kwakwera kwambiri, ndi anthu awasogula chakudyawa akusautsikanso kwambiri, nawo kuvutika maoko mana akuvuta kwambiri. Ndi mukayang'ananso gulu lina la anthu ndi la anthu ogwira ntchito. Inflation ija
kukwera kwa zinthu kuja kukuthamanga kwambiri. Tinachoka pa 7% in 2020 pano tukamba za 33% inflation. Chaka ndi chaka inflation je kumakwa zinthu zikukwera pa mtengo othamanga kwambiri. Actually Brian ndi koyambiriranso mbiri ya dziko la Malawi from 1964 kuti in a single administration inflation mangokhala kungokwera chaka ndi chaka kuyambira pa 7% mpaka na pa 33% chaka ndi chaka mangokwera. Sizinachitike no single administration mbuye mosema sizinachitike. Go and check the records. Sizinachitike kuti inflation mangokwera chaka ndi chaka for a stretch of 4 years. Sizinachitike ndikoyamba. Ndiye anthu ogwira ntchito akamalira nkubada ndaula timasarale tikumakwera ndi 3%. 4% pamene inflation ikuwa ndi 33%. Ndiye kuti zinthu zikuthamanga kwambiri mitengo pamene timasalale tikutsimphina. Ndiye anthu amene aja ma disposable income zawo they are squeezed. Ndiye alimi akulira anthu ogwira ntchito akulira. Now a business aja chifukwa inflation yakwera katundu wawo akamakauda ku Tanzania ku Zambia kakupanga katundu wanji mitengo yake ndiyokwera. Pamene ogula mbali nayi alibe ndalama alibe COVID. Ndiye nawo wanso opanga business nawso akuvutika kwambiri chifukwa akukumana ndi anthu amene alibe ndalama. Ndiye mitengo yawo akumavutika kuti apeze so income yokwanira pa business yawo. Ndiye mupeza kuti kaiwe ndi wa business kaiwe ndi mlimi kaiwe ndi ogwira ntchito aliyense mdziko muno akulira kwambiri chifukwa zinthu sizikuyenda. Nanji amakaoda zinthu kunjako ndiye muona kuti exchange rate nayo yakwacha pachinacho kati pa 732 kukafika mpaka na 1700 ndipo sanangoigwira pene pajapo. Koma yeni mina makaodera anthu ikumafika mpaka na 2700 ndikoyamba. So Brian ukapange check in the records of Malawi kuti exchange rate ya dziko lino ingapange move that fast in a stretch of 4 years from 732 all the way to 2800 on the parallel market. That's the first time. Ndiye even kuti ukagule katundu uja kuti upeze dollar ikumavuta kwambiri kuti ipeze dollar ikukanika kupezeka dollar pansika. Ndiye muona kuti Brian dziko lino lili mafuta nchifukwa chake lero kuli nkhani yoti mafuta akusowa. Forex ikusowa mafuta akusowa chifukwa ndalama zokulira mafuta zija tiribe mdziko muno. Ndiye kaya ndi wa galimoto ali pansewu iwe ka ndogula chimanga chikusowa ndiponso chikugula pa mtengo odula iwe ka umangodalira ulimi iwe uli panjala. Ana sukulu mpeza ana sukulu so nawonso mafiza akwera kwambiri makolo ndalama libe akukanika kuti atumizana ku university awatume ma secondary school kapena apange chani zikuvuta nzipatala mankhwala mulibe. Pano pa Brian kuti undifunse state of the economy is in really in shambles. It's in dire state. Aliyense angokhalira wa mayo as it were. What can be done? Zikuoneka kuti you have given up on hope in as far as dziko lino lilili. Is there anything that can be done to turn things around? Brian, chimene nganene nchona kuti ku dziko lapansi kulikonse boma limakhazikitsidwa with one single objective. Limakhazikitsidwa lilikonse mavuto amene mdzikomo anthu akukumana nawo. Ndiye boma limakhazikitsidwa lilikonse mavuto amene aja. What can be done ndina kuti boma lilalephera. Tili ndi driver amene samazi kuyendesa galimoto waipitisa kupompo. Mekaniki amene kuti akonze galimoto iyi uyamukanika ukonza galimoto ija yangokhala mawaya okhaokha. Chavuta ndi utsogoleri. Kuti tidziwe kuti apapa dzikatere timatere chavuta ndi utsogoleri. Ndafotokoza pambuyo Brian ngatokumbukira kuti mukonze chuma cha dziko lino pali mapillars atatu ofunikira kwambiri oti mwakonze. Pila yoyamba mmene mukupangira mabudget anu aboma. Mabudget aja aboma amene mapangira ndofunikira kwambiri mukonze chuma cha dziko chifukwa mabudget aja kumakhala nkhani yotolera misonkho kudula ndalama za boma kumakhaso mbali yogwiritsa ntchito ndalama za boma zija. Ndiye mukakhala kuti ndalama za boma mukungozitolera kumapanga squeeze anthu penalize anthu ndi maujeni ma rates akulu tax rates akulu mmakhala mukupanga mukuafinya anthu wana makampani a mdziko. Komanso mukakhala ndalama ziyasimu kudzigwiritsa bwino mbali naye ndiye kuti zimakhala kuti ndalama zukaononga economy yanu mene ilili. Ndiye kuti ndi situation point achwilipo kuti ndalama simuzigwiritsa bwino ndiye zikukaononga economy. Can you expand on that? Ndifotokoze motere. Mbali yotolera ndalama mukakhala kuti ma taxes anu ndakuluakulu 1. 2 mukakhala mukubwereka kwambiri ndalama.
boma ililipoli ndi boma loyambira on record from 1964 imene yakweza kubwereka kwa boma kwa ndalama mabanki kwambiri kuposa boma onenso inakhalapo mdziko la Malawi from 4 trillion mpaka nakabwereka mpaka nakafikitsa 15 trillion in 4 years. Then fotokoza akubwereka ndalama akapanga squeeze ma businesses ndena hotel kuti atole ndalama zija koma atapanga zimene zija ndalama zake kumene akagwisa ntchito kuti aziyendera azigulira zinthu magalimoto akuluakulu anthu alemba anthu ambiri mbiri mbomamo ma positions ena upeza kuti ma PS ma ministries alipo kandi 18 okha kwa ma PS alipo 70 chakuti ma directors mwina akanakha mwina 20 chakuti o 30 chakuti ma directors alipo over 400 chakuti mwina ma positions ambiri amene losafunikira alemba anthu ambiri bezimene brand wadzimva kwa kudzimva akupanga report ma reporters osiyana kuti khati kulemba anthu ambiri mbiri mbomamo ena iwo osafunikira komanso takhati kugula anthu amene tikalemba mwajisa ma PS aja tifunika magalimoto ma VX ma TXS ndiyo tiguleso magalimoto ambiri ma directors amene samafunikira aja tikugula katundu magalimoto ambiri osiyana ma office mwa utagulire zinthu tigule zinthu osiyana ndiye there is extravagance in government komanso anthu aja akuyenda kwambiri locally and internationally akumayenda maulendo akuti tikungomva mapanga report kupita kunja kwena apita ku delegations akulu komanso dziko muno kuyenda kwambiri zonse zija mugwisa ntchito mafuta you are importing them about 60 million dollars now imafunika every month yoti mugwisa ntchito kuti anthu aziyendera magalimoto osiyana pa ntchito osiyana ndiye pali extravagance mbali inayi yakuti zinthu zina zimene tikanatha kukhala osazipanga koma tikudzipanga ndedzikuononga ndalama zambirimbiri ndiye relationship yake ndi mbali inayi ndiona kuti makwacha tikabwereka mabanki kuti boma libwereke ngati nakabwereka posera mwavali abwereka 579 billion in 6 months ndalama zikabwerekedwa kupita ku boma zabwerekedwa ngati Malawi kwacha koma chikapita boma kucha akagula zinthu from abroad akagula kunja agulire mafuta agulire mafedereza agulire mafurniture agulire magalimoto agulire zimene zikugulirwa zija ndiye kuti akatenga ma dollars onse in the economy onse asesedwa akagwirisira ntchito zogula zinthu zakunja as a result mwapanga affect exchange rate pamene wajapo chifukwa ma reserves ano atsika kwambiri ndiye chifukwa atsika kwambiri ndalama yakwacha imayamba kubanika tsopano ikayamba kubanika force of supply and demand yamba kubanika pene paja ndiye kuti zipangisa kuti kwacha ijasopano ikhale kuti kuluza mphamvu njifanike lafika ku 2800 pa parallel market chifukwa kuti over a stretch of 4 years takati kubwereka ndalama zambiri makwacha ndikumagulira zinthu zambiri zakunja zimene zapangitsa kuti ma reserves akhala kutsika lero tini ma reserves less than 1 month of import cover official chifukwa chake nchani chifukwa takati kumangogwiritsa ntchito zimene zija tikupanga produce zochepa madola zochepa komanso tikugwiritsa ntchito kwambiri extravagance zogulira zakunja mapeto ake zopezeka kuti dola ija yatithawa kwacha yamba kutsimphina mapeto ake mafuta ayamba kuvuta so we have another crisis ya fuel crisis tindi fertilizer and food crisis tindi forex crisis tindi fuel crisis kusowa kwa mafuta ako kugwirizana ndi zimene mwalankhulazi kwambiri kaya Brian can you break it down for our listeners ndi zimene ndikufotokozazo kuna kuti mukaona kusowa kwa mafuta ndi chifukwa kuti pakatipa takhati kumapanga produce zochepa kutumiza kunja koma chonsecho takakhati kugula zosayenera zambirimbiri kuchoka kunja kupyolera mboma chifukwa boma ndi limene limagwiritsa ntchito kwambiri ma dollars amene timapanga produce mdziko muno amapanga produce ma dollars aja ndalimi alima amene alima foja alima amene alima tea alima amene alima ntedza zimene zikapita kunja zilibwesa madollars achakwa kusenchiro anthu amboma kugulira ma TX kugulira mafuta awo oyendera magalimoto awo kugulira ma computers awo kugulira mukazaonesa even amboma achi akalandira salary yawo zambiri zayoka ndi nyumba mwawo zimakhala zakunja zokhazoka ndiye akupanga forex ndi alimi mdziko muno akugwisa ntchito forex ndi anthu amboma mdziko muno ndiye tikamaliza kugwisa ntchito forex ija basi zipeza kuti tilibe forex yoti gulire mafuta okwanira mdziko muno kuti talima zochepa zapangisa kuti fertilizer akwere chifukwa kuti mene
kwacha chema imatsimphina ndiye kuti yamba kukwera mmene yamba kukwera fertilizer so nayo mtengo wayamba kukwera nakasiti mapanga import at 732 kwacha to $1 fertilizer price only 18,000 kwacha at 2,800 kwa $1 fertilizer price uja wakwera kwambiri wapangisa kuti fertilizer yakhale ovuta alimi adzivutika kugula fertilizer komanso zapangisa kuti mafuta avute chifukwa kuti tikulima ano zochepa tikutumiza kunja zochepa ndi $dollars ndochepa $dollars ochepa oboma liagwise ntchito onse pali $dollars nawo chepa kwambiri kapena palibiretu pesa kuti mafuta tikukanika kuti tigule mafuta lero mafuta ambiri tingogula pangongole akatapira akamalengeza pachati tapeza another letter of credit somewhere or tapeza another facility tapeza tikungoma mafuta basi nchifoti tapeza facility mamoti mafuta achabwezi tikumagwisa ntchito $dollars athu koma tikapeze facility actually pano paso facilities zimene zomakhalira akatenga facility adzingomwabe ikatha basi no akabwerere kwina azipangaso azikatsekeraso facility basi akuti natenga kubadeya zimene zikhala zomangobwereka ndi tikungokhalira no moyo wangu kubwereka kuti tikhale mafuta mdziko muno malo moti tikanapanga kuti tisinthe chuma cha dziko njira yake imene tinayenera kuchita number 1 is kuti boma lipange control its own expenditures number 1 lisiye kubwereka ndalama mabanki it must live within its means ngati boma likutolera 2 kwacha ligwirise ntchito 2 kwacha mu ntchito zake ndiye kuti ndalama zonse za mabanki zija zipita kuma businesses azibwereke apangitse kuti katundu apange katundu otuluka nchuluka ndziko muno atumize kunja akapanga katundu ochuluka ndziko mupititsa kunja amene ujalibweretsera $dollars ndiye boma so likasiya kuwononga ndalama zambiri ikayamba kugwisa ntchito ndalama zimene limatolera zokhazija zipangitsa kuti malamuti akanagula ma TX ambiri akanakagula kani ma furniture ambiri akunja akanakagula zambiri zakunja ifoti ndalama palibe ikanachepetsa zonse zija sikanamagula zimene zija ndiye kuti dollar ikanapulumuka pa market dollar ija ikanangokhala kwa anthu opangira ma business kuti chuma chipite patsogolo ndiye mbali imeneyo ndiye number 1 yoti boma ikanachepetsa zake zonse ndikumapanga live within its means imene timati fiscal prudence choyambirira kwa michofunikira choti boma likanapanga ndi chimenecho chachiwiri ndi chimati kukonza monetary policy akanakonza monetary policy igwirizane ndi mmene chuma chathu chikuyendera chachitatu akanakonza kwa chathu igwirizane ndi mmene chuma chikuyendera zinthu zitatu zimene zikakonzedwa ndiye kuti economy yathu ikanayamba kupita patsogolo bwinobwino ngati mwango tipeza kumene mukumvera program ya Time Stock the extended version tili ndi Dr. Dalitso Kabambe oimba wina mkasa adaimba nyimbo akuti ndidaona wanthu akulira
chamwera mapiko zadula ku waterboard escom passport yakwera mwamba kusefukira kwamatsi kwafika paja pamuliro olira sasekedwa paka mwasieni antu alire poti misonzi masika ulere sitigula kuti muziwe kuti ndawiye kulira sikuona singu mkulu woyendesa chisango analira sindiziwa adaimba zaka zambiri zapitazo nyimbo imeneyi kuti ndikuona amalonda akulira paliponse akulira kugwirizana ndi zimene mukulankhulazi. Brian waika nyimbo yabwino bwanji. Actually bu 2012 kukumbukira mpaka anthu anamba ma demonstrations tafika penepo tafika. So timalize pamenepa chifukwa we also want to talk about other matters. Mutakhala kuti muli ndi mwayi wokonza zinthu, we hear kuti you want to run ku chipani cha UTM later on ngati mungakawine kumeneko as candidate wa chipani. Who knows, maybe 2025 mukhoza kuwina. Ndi mmene zafikiramu ndizokonzeka dzikoli ndilokonzeka kuti likhoza kukonzeka. I want you to comment on that one. Kodi Brian anthu angodikira 2025 itu UTM ikulamulira dzikoli 2025. Okay. Mark my words pachenda kuuza tsiku lino Yes. kuti tidzagwira ntchito limodzi 2025 ndikubwera komano under UTM 2025 September. Anthu akhumudwa chifukwa panali zonena zambiri nthawi ya campaign. Tidzapanga zakuti anthu akhumudwa ndi zimene zachitika pano. Anthu akulira mayo aliyense akulira monga mmene nyimbo iyi kunena kumasankha nyimbo yabwino ko basi mmene kunena nyimbo iyi. Anthu akhumudwa ndi chaka chamawa anthu adziyang'ana kuti kodi amene ankatithandize kuti dziko tilikonze ni ndani. Dziko lathu likhoza kukonzeka ndipo mosavuta kukonzeka kwake mosavuta kwambiri. Okay. Choyambirira chimene chinalakwika mu 2020 kuzafika pano ichichi chomaganiza kuti ndikulandira 100,000 kwacha ndiye ndifuna ndizidya 1 million kwacha mwezi ni mwezi. That was the biggest tragedy of this government. Biggest mistake yakuti akupeza kandi 1 or 2 trillion kwacha koma chaka ndi chaka afuna aziyenjezera another 1 trillion kwacha in government expenditure. Okay. Zili ngati pa khomo poti mukulandira 100,000 kwacha mwezi ni mwezi mufuna muzidya zinthu muzigula zinthu zokwana 1 million kwacha mwezi ni mwezi. Brian otapita kwa asing'anga otapemphera otatani iweyo uzikhala moyo wovutika moyo wako wonse chifukwa iweyo masamu sakuyendera bwino. Ndizimeta khadi kupanga kwemba 2020 tukulandira 100,000 kwacha tupanga spend 1 million kwacha mwezi ndi mwezi. There is no way munga khale ndi mpata wabwino mudzikamangulira kusiyana ndi banja unalo mkulanda 100,000 kwacha ndiye pa 100,000 mukutidya 50,000 kwacha 25,000 kwacha itizipanga invest 25,000 tizikabweza ngongole ngati tinali nayo ngongole. Banja ilili over time lipezeka kuti lamba panga investing na kapisa kena kamba kukwera chanchani income chamba kukwera zinthu zamba kwaendera. Koma ife tinatenga economic policy fiscal economic policy yolakwika kwambiri yakuti tasanduka anthu aja omangokhala basi nomangodalira ngongole. Ndi ukamangokhala akatapira mapeto wake ndizimeti kuzoona ife ziti makatapira atipweteka panopa adzadza makatapira aja panopa basi no we are soaked makatapira. When you are soaked like that, you are doomed. All of us panopa we are doomed. Chifukwa tinapanga zolakwa to correct it. Ngati munthu alinzi ngongole 15 trillion kwacha. Iye yakumapeza 2.8 trillion kwacha pa chaka. To correct it, number one, let's live within our 2.8 trillion. Okay. Ndiye kuti tichepetse expenditure yaboma all the way down to 2.8 trillion imene tikumapanga collect. Okay. Ngati zingateke even expenditure yitsike pansi mwina to 2 trillion tiyambe kumabweza ngongole zicha
munthu ngati amaononga 1 million kwacha mwezi akwanda 100,000 asiye kuononga 1 million kwacha pamwezi ija aziononga 50,000 kwacha mwezi akaononga 50,000 kwacha ayambe kumabweza ngongole zake za mbuyomu komanso ayambe kumapanga da business atake to timbwezera ndalama zambiri. Imeneyo nde solution number 1 koma boma iliri brand sukunimva boma ili solution imene yavuta chifuna kuti anthu adawalemba kale anango atenga anthu amene wage bill inachoka almost 37 billion kwacha pamwezi, wage bill pa 100 and chakuti billion kwacha pamwezi. Ndiyo kuti anthu omwe achotsa tupita kumasankho komanso tupita kumasankho akuyenera kusiya kupita kunja kusiya kwenda mdziko muno asiye kugula zogula azikwanitsa pamene kupita kumasankho afuna akapange pa campaign ndiye ziyavuta tusaka asiya campaign yemwe pogwisa ntchito magamo taboma ndi mafyolo aboma. Ndiye that is very very difficult for this government, but that is the solution number 1. Pakhomo pakavuta kuti padzadza ngongole dzakatapira dzavuta pakhomo. Number 1, you must live within your means. Ndiyo kuti chepetse expenditure yabo monse all the way down. Tikatero tiyambe kupanga invest in proper areas zimene tingafuna kupanga invest. Mwachitsanzo amango kamba za ujeni za tourism, mining, manufacturing, agriculture, transformation zimangonenedwa pakama mukayang'ana mmene muchasumuna ikidwe ndalama zake. Timafunika kuti tikayamba chonje tikachepetsa expenditure koma tiyikeno letse ku mining kucha. Mwachitsanzo ku mining tikudziwa kuti tisamayika 100 billion 500 billion kwacha pamwe pachaka chaboma ku mining. Tikhoza kumatsegula migodi yambiri kumene kuchako ku mining kupezeka ntchito zambiri tizipanga produce katundu ochuluka tizitumiza kunja tizikhala ma forex tiyamba kutukula dziko lathu through mining. Koma kuti imene chachiteke tilowetsemo ndalama serious money into mining development. Komanso manufacturing timango nena kuti tifuna manufacturing tipange develop koma manufacturing yo sitikuyikamo ndalama zoti tipange develop manufacturing. Mutatapanga set up a manufacturing development corporation katinali MDC kalemochi ndikumaipatsa ndalama zochuluka zokwanira ithandizire the areas made for dipange develop in manufacturing. Ndiye kuti manufacturing itiya mapanga zambiri zokusenchira nziko muno tisiya upanga import zinthu zina zake zosafunikira panga import outside for this banga muno komanso tikapanga katundu ambiri tizipititsa kunja ngati China apanga idafika stage na kuti yayi tenti ipange develop our manufacturing center tikhale a manufacturing hub of the world. Anapanga zimene japano mapanga produce katundu otuluka kwa dziko lonse lapansi. Ifenso tikhoza panga chimodzimodzi koma we need proper structured investment in the manufacturing sector so that we can develop that sector to start producing a lot for our economy. Ku tourism kunakonso timafuna tipangeko invest kuti tourism jatipatse ma returns on investment. Sango asira private sector they are doing all they can. Komano as a government we go in and see how we can invest in njipanda na brand tikwanda 100,000 kwacha tije 50,000 kwacha 25,000 kwacha tiyike tiyambe kumapanga invest muzitumbuwa mandazi and so forth in a government setting tikuti zimeja ndalama zija tipange invest in mining tipange invest in manufacturing tipange invest in tourism tipange invest in agriculture and its value addition. Zikufunika proper investment structured investments there. Tikamango lankhula it's all rhetoric hayi tikufuna tipange zakuti tipangeza timangonena koma we are not serious by putting investments in those sectors so that those sectors can create jobs, can create output, can create GDP. That is most important for our country. And then zimeno UTM chaka chamao. If I UTM ngoja zatu zazikulu ndi ziwiri. One, united tukuna kuti amalawi akhala amodzi nsanje mpaka na kuchitipa tikhala amodzi izi zomandi kuti tikala mboma ifa kuthyolo tufuna tose akuthyolo tikhale mboma zite zikhale kuti walowa mboma yukandu ndani komano kulembana ntchito ikhala across the board just on merit. Izi zoti walowa mboma yi ndi wakuthyolo ndiye titenge maujeni ma contracts osaboma adzipita kwa anthu akubene kujaku wa political connected. No, zimeja zite we must be united as one nation. Zizipita just on merit. Izi zomana kuti ma projects adzingopita kumene president akuchokera zimeja zite tizipititsa based on the returns on investment imetinga ipeze by establishing a particular project in a particular area. Zimene zoso ndezofunika nde ifa UTM ndikuti for zatetse tsango actually ukayangana mbuyo Brian upeza kuti kuyamba 1964 boma lili lonse lakhali ndi tsango aliyense wamnakha kubwera akungopanga perfect
kuchipanga perfect chitsankhochi kuti zisankhana mitundu kumachotsana mmene tingafuna kuchotserana kumamanana business mmene tingathomanenana tizingopatsana based kuti uwindo wakwathu and so forth zimene zakhazi kuti ndi UTM chaka cha mayi ifuna ithetse zimenezo. Chachiwiri chaka UTM kuti for zapange transform dziko la Malawi, transforming the format UTM, right? UTM transforming the nation, kuichotsa kunjala kuibweretsa ku food secure nation, kuichotsa kumphawi ikhale dziko lolemera, kupanga kuti dziko litukuke lisina. Chifukwa chake manifesto ya UTM monga amene ankanena malemu athu president athu malemu mzimu wonse mtendere the late to SKC amanena kwambiri kuna kuti tikufuna kuti tidzapange ma mega farms, tidzapange kudzasinthenso ulimi wathu kudzakhale wabwino. Fertilizer tifuna adzatsike mtengo, adzakhale mtengo omverera otalima adzakwanitsa kugula kandani, adzakwanitsa kugula ndi zakudya zochuluka komanso zolima zochuluka. Tidzachepetse zimene zijazo komanso tidzayike ndalama mu ntchito zosiyanasiyana kuti pachaka 1 million jobs to be created. Ndezi zimene zizi brand zotheka koma number 1 zikufunika kuti our fiscal policy tiyambe kukhala within the means of what government is collecting. Tikakonza mene pacha kukonza our monetary policy, exchange policy, macro economy tikaikonza ndikumamba panga invest in the right sectors of the economy will begin to grow. Chifukwa ndi potential yaikulu ku agriculture, ndi potential yaikulu ku mining, ku manufacturing, koma kumene kuchako kuti ife tipange realize that potential we need to have serious investments in those sectors. We can only do that if there is fiscal prudence, we remove all excesses and bring in the right expenditures in the national budget that include investing in these serious sectors of our economy. Timwere madzi pang'ono tikabwerera we'll talk about politics za ku UTM and national as well. I'm here, Brian, for you. Chabwino oyimba wina adanena kuti zisakuwawe zonsezi zokufikani kuchokera kuno ku wireless yanu number 1 wireless ya Times. Ndine Brian Banda, ndi the honorable Dr. Dalitso Kabambe
presidential aspirant ku chipani cha UTM. Nyimbo ikumveka pasipasi ya mphamvunso kwambiri wataya mangankhanga kuona ngati wapeza nkwali kukufikani kuchokera kuno ku wireless ya Times. 18 minutes to the hour of 5 ndipo pa 5 koloko titsekula malaini anu malaini athu kuti inu mukhoza kuimba foni nthawi ikakwana 099 847 5904 kuti muwapatse moni Dr. Kabambe komanso ngati muli ndi mafunso awiri atatu muwapatse. Zikuyenda bwanji ku UTM and how optimistic kuti convention ikamatha weekend ino mukawina, and why should people vote for you, Dr. Kabambe? Quite a loaded question. No, Brian. Yes. May he so rest in peace, our founder and former president of UTM, the late Dr. SKC. Chipani chinakauti chakumana ndi chipsinjo. Yeah. Since the demise of the former president of the party, and the party was undergoing mourning period. And then people may sometimes think that the party wobbled along the way, but the beauty is that the leadership in the party managed to hold together everyone else. Yeah. This far, and I think they should be given credit to have gone through such a very, very difficult and a trying moment. By the way, the late SKC, our former and founding president, was a towering pillar in the UTM. He held together everything. He was central in everything. So that was a huge loss to the party. And everyone else in the party was at a loss when that happened, when such a tragedy happened. And what we have seen now is that the party members have now been picking up pieces following that demise. So I would rate to say that the party has succeeded very, very well in sustaining the efforts that our founding president, the late Dr. SKC, was pushing. Here we are indeed going to the convention. Tilowere kuchicha wako. Tikupita no ku convention. Yes. Sunday likubwera ali. Munaona tuna dance. Saturday lija madzulo kuno Banda inaenda bwino, ndrama zambiri zapezeka. Sunday lili kuli convention. That is another success of the party. Zaenda bwino kwambiri. Ndiye mukandifunsa kuti zikuenda bwanji ku UTM. Yeah. Ndikupa kuti against all odds and challenges zaenda bwino to this far. Going beyond Sunday, ndikupa kuti tikakama kachoka pamene kuja tikachokano with a renewed effort. Ndikupa kuti zonse zikaenda bwino. Ineyo mwandifunsa za ine kuti ndikawina kapena sindikawina, ndikugwira ntchito kwambiri kuti ndikawine. Okay. Ndikuyetsetsa kupanga kampeni imene ngathe kuthera kuti ndikawine, ani ndikukhulupirira kuti ndikawina. Okay. Komanso ndikuwafunira zinzanga onse zabwino. Whoever wins. We just got a report at this hour kuti a vice president amenenso ndi president wa UTM akuti sakayimira now ku convention imeneyi. Does that give you and your fellow aspirants an upper hand? Ndithu ineso ndikungoyimva kuchokera kwa inuyo mwene mwaninamo. Yeah. Kuti sakayima ine uthenga umene nasana umve. Koma ndithu ndimangozona tilipo 5. Okay. Ine ndimangolimbana ndi nkhondo yanga. I was running my own race. Okay. Kuti ine ndikawine regardless whatever the competition is. Okay. Ndiye ngati dzatero sinduzotaganiza bwanji komano iwo ndamene angafotokoze kwambiri, koma ine I'm just running my own race. Ndikuposo aliyense so is running their own races kuti aone kuti kodi akadutsa bwanji kumeneko. Ine ndine chikhulupiriro kuti ndikadutsa. Khaka na khapo kasaka na khapo ndi chikhulupiriro ndikadutsa. Dziko la Malawi likufunika president wotani 2025, and is that you? President amene akufunika 2025 ndi Dr. Kabambe.
ineyo Brian yes ndikukamba ni madelegates kuti akandivotere yeah ndikhale president wa UTM cholinga tikamenye nkhondo pa ground 2025 UTM ipange boma. President amene UTM akumfuna panopa ndi munthu amene akapangitse kuti UTM ilowe boma chaka chamawa. Ifa UTM ndife owawidwa mtima chifukwa mbuyo mutakhala kumusana kwa wanthu sizinatithandiza. Komanso mbiri ya dziko lino from 1964 aliyense amene amakhala kunsana kwa munthu sizimamuyendera. Okay. Chipani chake chimafinyika chimatha kutsika mphamvu mwinanzo kutheratu. That is the history we have before us. Kuti ukakhala kunsana kwa munthu sizimayenda. Ndiye UTM yakhala kunsana kwa anthu inasonkhezera nawo memo jasana jenawo avutika alimena lili muja ulendo uno soka khalanso kunsana kwa munthu ulendo uno ndoti munthu uyo akakhale akawinise chipani cha UTM ndiye ine ndikudzipereka tigwira ntchito pa ground tithamanga kuti tikawine chaka chamawa kuti UTM idzakhale mboma. Ndikobwereranso mbuyo pang'ono Brian. Yes. Kudziko lapansi chipani chimapangidwa cholinga chopangira chipani sura akasewere phada ya akasere fly kapena akasere mpira kapena committee ya pamaliro ya chipani mapanga cholinga mukapange run government one day mapanga cholinga mukapange run government affairs one day mukalowe mboma. Ndiye pano ena watayesa taona mena mapangira amalawi akuyembekeza atadzaona koda wamata UTM akuti azathetsa tsankhowa akuti azatukula dziko lino amene wawa bwanji tawayesa ndi amalawi afuna awayesa UTM chaka chamawa kuti atero ndi ena ife tikubweretsa in UTM Brian kundimva ena ife tikubweretsa ku UTM experience in the public sector, experience in the corporate world nanga sindi kuti mmayamba chipani ncholinga choti muyendetse boma. Ife tikubweretsa no ukadawo ndi upangiri oti takhala tikugwira ntchito kubomako zaka 25 kumeneko ndiye ndi upangiri umene ndawubweretsa ku chipaniku kuti chipani chitipange kampeni tilowe mboma kuti tikalowa mbomamo tidzakonze zinthu zakhale zabwino mbomamo kulikonse ku dziko lapansi. Chipani chikalowa mboma kapena bomalo anthu amayembekeza likonza mavuto amene bomalo lili dziko likumanalo. Ndiye chaka chamawa amalawi afuna boma lakuti mavuto alipowa adzathane nawo. Mudzaona anthu amapanga kampeni haizonse hayi fertilizer tizatsitsa iyayi ntchito zapezeka tizateteza amakhala kukamba mavuto amene ali mdzikomo ndikumapanga ma promises ma pledges tikalowa mboma mavutowa takonza kulikonse boma limakhazikitsidwa likonze mavuto amene alipowa. Boma lilipo pano likukanika ndipo lalephera mavutowa ena sanabwera mbuye mwana akanika analephera pano amalawi chaka chamawa ayesa chipani cha UTM kuti mavuto alipowa adzathane nawo. Ifeyo ena ife with our experience in treasury Ministry of Finance, our experience ku Reserve Bank, our experience foreign affairs, our experience in the Ministry of Health, our experience in the Ministry of Agriculture, our experience in education, our experience in the whole government. Mine takati kuzungulira kuja takati kumaona mavuto imafunika kwa ntsuku nanga mesa mufuna mkawe mboma mkapange run government. Okay. Nanga mukakati magulisa ujeni magulisa ujeni zindu mashopu ndiye mufuna mkakhale president zija zimavuta zijaka. Okay. Nali uchipiko ndizija zimavuta zija. Koma munthu oti wachokera kumene koko kuboma koko kudzidziwa kale it's from day one udziona kuti chuma cha boma sanga kupinde from day one akupindaso bwanji ndi kuzidziwa zonse zija nde ife tikubweretsa that wealth of experience pamodzi ndazi nzathu ena wonse tigwire ntchito tipange campaign tauza amalawi zimene tingatuzasinda dziko muno kupanga improve tizipange zimenezo kuti dziko linolo kuyambira chaka chamawa tilisinde likhale dziko labwino. That is the promise that we'll be making. Tipanga manifesto tingochoka pa Sunday lino manifesto yabwino imene tikati kuthamanga nayo dziko lonse lino kuyambe amalawi kuti adzavotere UTM ndi ngoja zake zabwino. Ndimafuna ndi kumvetsetseni bwino Dr. Kabambe. Yes. Ma delegates aku convention ngati akasankhe inu si munthu woti mudzaphatikana ndi wina. I want to get it very clear. Kuphatikana ndi winako iwo ngati akufuna bwere kumbuye kwathu osati ife bwera kumbuye kwa kumbuye kwa why siri kubwerezaso zimenezozo ya that mistake was done. Can you say that again? Ifeyo tikupita ngati UTM pa ballot. Okay. Amene akutifuna abwere kumkusana kwathuko ife kumsana kwa munthu sitipita kusana kwa munthu sitipita kusana kwa munthu
chifukwa kunsana kwa munthu sizimayenda. Ndangokupatsa mbiri Brian. From 1964 utayang'ana aliyense anakhala kunsana kwa munthu sizinamuyendere ndi chipani chake chomwe chinafa chinatsika. Ndiye kukhala kunsana kwa munthu sino solution. Anthu ena kumanena iyayi takanizana mbwere pamodzi ife siti kwamba zimenezo ya ife tibera convention tikachiwa convention tipo tithamange pa ground tili ni manifesto yabwino tikayigulitse manifesto yathu pa ground tauze anthu chimene tingathe kukwanitsa ndi kupanga chaka chamawa anthu adzativotera mwaunyinji ndipo tidzawina chaka chamawa. Kampeni ya president wa UTM yafika povuta kwambiri, ma temperature kumakwera. What comes to my mind ndi Mai Makuta muwadziwa kwambiri ndabwana anga uchipani ndiye adatsuka mkamwa masabata apitawa. Akabambe sangakhale, akabambe adazunza Saulo Chilima, amakaniza ndalama Saulo Chilima ali vice president. Ndimafuna muyankhe imeneyi Brian. Kuyankha wake nkosavota. Yes. Ndizona dili naka mlembi wa ku foreign affairs. Chifukwa accusation yakuna kuti ineyo nakaniza carpet ya olemekezeka a vice president Haimene Ijayo. The late Dr. SKC nakaniza carpet nthawi ya DPP. Okay. Ineyo nali kuboma. Nali mlembi wa unduna ozangana maiko ena foreign affairs. PS wanka napatsidwa September 2015. Okay. DPP itangulowa amene mboma 2014. Okay. Nachotse nakwezedwa kuchokafika kukanga the governor of Reserve Bank April 2017. Zaka ziwiri nakhala ine PS wa foreign affairs. Mu 2017 mene machoka kukhala PS foreign affairs nkuti ubale wa president ndi vice udakali wa bwino nthawi imeneyo ukumbukira Brian. Ukumbukira moti even September wa 2017 tinali ndi mkumano wa ukulu wa akulu mabanki ma insurance companies ndiye na hotelo umene tinapanga lead ife wa Reserve Bank. Ndakapempha a vice president manager kuti adzakhale mlendo wathu olemekezeka pa sonkhano meneyo chifukwa ndinkagwirizana nawo malemu nthawi manager analanzanga partly chifukwa tinaphunzira zofanana timapanga zofanana mu ntchito mwathu ndiye ndimagwiza nawo kwambiri malemu. Ndiye sizoona kuna kuti ineyo ndikakanize carpet iwo waja nkomwe ubale uli bwino. Okay. By 2017 mene machoka foreign affairs ubale uli bwino mukumbukira UTM inapangidwa 2018. So Mai Makuta zabodza sina chitike olo tsiku limodzi sizinachitike zimene zicha. Ine ndikuti ubale pakati pa president ndi vice unali bwino mpaka 2017 ni machoka ine ku foreign affairs April. Mene amasemphana ndikumakayambisa chipani cha UTM ndi 2018 ineyo ndili governor wa Reserve Bank ndipo paliso accusation akunati ndili governor wa Reserve Bank akuna kuti ineyo ndinkaganiza ndrama kuti nozisapite ku office kwa vice president ino. Kodi Reserve Bank imakhudzira ndi nkhani za budget za ministries sizoona zimezi nkhani za budget za ku treasury. Anthu akafuna ndalama za maunduna amapita ku treasury a minister ndi a budget director ndi a treasury amene achana apanga ndrama zokoza za ndrama za maunduna osiyana sapanga ndali Reserve Bank ya Malawi. So you're not worried kuti anthu akulankhula ngati simene irunzabodza ndendali simati apanga hit up ndi ale samatha kunena chimene angathe kunena. Okay. Koma zimene zabodza ino koma simupanga ndale zonenana. Ine ndili ntchito yako ndauze kuti chumachi chasokonekera bwanji. Ndipo UTM malinga transformation agenda yathu tingakuchikonze bwanji tingatane kuti tipatsogolo zimene ndikulimbana ndini osati nzikamba zaina kuti amphuna ndi ifupi na ndi itali iyayi. Amenewo Dr. Dalitso Kabambe, former governor wa Reserve Bank of Malawi. We are in a 2-hour discussion. Madzulo 4 minutes to the hour of 5 Central African Time. Timveranso nyimbo ina tikabwerera kumeneko titsekula malaini athu 099 847 5904. Malemu Lucius Banda adatisira nyimbo akuti weresike endi ikubwerayi. Titsekula malaini athu posachedwa apa, but I think I will not be a good anchor. Pali mafunso awiri amene nenena kuti ndikufunseni and you bear with me. Mafunso awiri. Anthu amanena kuti awiri numuli governor wa reserve. Mudadzikundikira kwambiri salary 28 million munthu mmodzi. Kwezimene zidachitika nzona andingati if that happened dziko losauka ngati limeneli munthu ungamatenge dzindalama zonsezo wekha
muyankhe imeneyi ikatha imeneyi pali funso linaso. Dr. Kabambe. Ndathokoza Brian wandipatsa mpata oti ndiyankhe funso limeneli. Yeah. Ndinadzakhala ndise kuchokera 2012 mpaka na pano. Okay. Amalandira ndiye kungopanga single out Kabambe kuti ayi Kabambe akulanda ndalama zambiri koma mwa ena onse from 2012 magavana onse range yawo sala imakhala imeneyi including the current governor, but people just stick to DK kuti amanda sala yambiri 20 kambi za DK, which is very very unfortunate and unfair. Funso lachiwiri ndilakuti mukuyankha milandu ku koti and yet you want to be the president of this country. Zuoneka bwanji ife tidziti zuoneka bwanji? Brian, yes. Anandimanga 2021. Yeah. Ndipo nthawi imene animanga anandipitisa ku koti amakandiuzana akuti ineyo ndinauzana kuti apereke mafigures olakwika kwa IMF. Amaicha kuti misreporting. Yes. Misreporting yo ndi nkhani ya net international reserve figure imodzi. Yes. Ya net international reserve. Yeah. NIR. Yeah. Figure ya NIR yo imeneyo amapanga calculate a team of technical experts. IMF ndi ya ku Reserve Bank ndi ena hotel kupanga calculate that figure. Yeah. Kubapitisa mafigures amene ajawo as part of the program imene malo ina nayo ndi IMF. Ndi amati mafigures amene aja anali olakwika. Ndiye that was the essence of the misreporting. But Brian, look, it's an issue of a formula. An issue of a formula, and it's not something that the governor deals with. Okay. It's something done at the technical level, not the governor and the Minister of Finance dealing with an issue of a formula. So it is an issue of a formula. That's why since 2020, the challenge has been kodi mulandu wake mpino kodi okudza na formula ndi mulandu wa mtundu wanji menewo. Ndiye munamva ntaija kufana anadzapanga uje na accused tonse ndi mwanamveka natu tsamo ndikutsalamo ine ndi amathanga, but the challenge all along has been kuti apeze the right charge yoti adipange charge kuti mlandu huu opanga kuitsa formula mlandu wake ndo akuti ife na person enough on view the formula was correct, absolutely correct, koma nkhani yake ndi ya formula anyway tikambe nkhani ya formula ayo kuti ndi akuti inalakwika which we can contest and we will contest, koma nkhani yake ndi ya formula koma formula charge yake ikuvuta kuti ipeze malamulo a dziko kuti formula mlandu wake ndo akuti. Since 2021, I've never taken plea as of today. Yona kuti mlandu wake nduwu ndiye ndinene kuti ndikuvomera kapanda ndikukana chifukwa zimene abweretsa ku court zimakhala zoti our lawyers contest and as a result zimapezeka kuti basi mlandu padakalibe mpakana pano. I've not yet taken plea kuti mlandu wanga nduwu since 2021 I've not taken plea kuvomera kapanda kukana because mlanduwo sunadziwike mpaka na pano. Every single time they bring an issue, they try that, all that is thrown out in the courts. Mukumbuka pachana afuna kufuna kuthetserana. Mupita kumasankho muli ndi dzingwe nkhosi ngati a Donald Trump. Ndendi pita bwanji a Donald Trump wanena wapeka chisazo chabwino. Yes. Wako America. Yes. President wako America. Yes. Donald Trump anali ni milandu 88. Iyeyo kusiyana so ndine. Iyeyo was charged. He have not yet been charged. Okay. Number 1. Okay. 2. Number 2 pa iyeyo 34 inali yoti ampeza ni milandu convicted. Ampeza ni milandu 34 felonies ampeza ni milandu chaenda mpaka mapeto 34 ampeza ni milandu. Lero ndi president wa America ora nani ndi milandu 88. Yeah. 34 felonies yoti apanga ucheni ampanga charge kuti walakwa ine natengera 2021 mpaka na pano sana ndipatse charge kuti charge yanga ndi ndione kuti ndivomere kapena ayi ndendikaka ndikakhala president ndikhala president dziko lino chaka chama mukhala. Yes, ndikawina convention ya UTM chifukwa UTM ndimene adzakhala president wa dziko lino. Chabwino nyimbo yotsatira kenako tsekula. This is a 2-hour discussion ndi Dr. Dalitso Kabambe, and we have been quite candid in asking zinthu zina zimene mina sikuzobweretsa pungwe, but you are handling these questions honorably. We want to open our lines, but before we open our lines, pali china chikugunda mtima. Haidi to Brian. Pali chikugunda. Nyimbo mwika zabwino kwa basi. Auri ujana uli modzi. Kukuyamikira. Mwimba nyimbo zabwino kwa basi. Zikomo kwambiri. This is Times Talk on Times Radio. 11 minutes past the hour of 5.
wireless ya times. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Obro jogera kumpemba planta. Aubre mwayamba kutimvera nthawi yanji? Mayambiriro mayamba ndipo mayamba Kabambe nyimbo zoyamba introduction I was there. Apatsani moni Dr. Kabambe akukumverani pa wireless pano. Bwana Kabambe bwana. Ndili bwino ka inu bwana Obre kumpemba. Ndili bwino. Ndi zoyankhula ngati comment mwaso ndikukusanyana mafunzo awiri ngati. Please go ahead. Kabambe jambira ndikufunira zabwino zonse kutoka mukupita kumkompikisano ndesi kutoka kukabwera jani. Zikomo. Mukoza kukaluza mukoza kukawina kuma mukapomeza chingabwere kwa chisango cha anthu amene ali kupanyika. Kuma nadindi bufuse kuti unachoka kuti zifua zake siri kufuna kuzizana family banja lina kali. Na ubene munapita ako amene tili kuja ngati ma supporters kuonerera tinaona kuti kupita chifukwa kumbe kafuna udindo kati mtsogoleri ndidabuduka kuti unakuja kufuna kuti anyamata alowe kapa mtsogoleri wawo wakalero udinde wa mphamvu anakuzokosa bomali de ena gulina lazi kana nakuonerera kuti tisata mweyo ndinagula anthu ena kuchitoka ngamsazati kakatiwa kuzulumia kumene likosoka kapa mtsogoleri njala ya mtsogoleri mutafika uku nene kabisa mwana kumimpungu ngo uhuru ana kuba kandi majegede manyozeka mwatu kwa nyinga kwa mandiro mungoliba mtima bandare pakali kuliko telegeze kuti munya convention kuja mwaluza this primary convention mwaluza mubafuru kodera mala kuti mudabiri lero ka UTM nde ili yoluza UTM is out of government mudadani inunga luza convention kumanso onga kale nyo muda wina ndeo kuvezeke kuti convention yokuja anthu mwekujako convention yomwe wina kwa pa president wa dziko mwagwanso chipani chanu chinachita bwino wena awina mudzapitirizabe kuthandizira UTM muti poluza kongo mzakati na 5 chinaso pafuso momwe handi kuti pa extent ndetereze kuti inyo unalephera pa convention mzanu wina kanti ajamadi akambala ndati wa wina ndaminiyo akwesa maganizo kuti ife ndipangangwirizano ndi UDF ndipangangwirizano ndi afodi koma tikhala achiwiri takambirana ndipo ineyo ngatichigolera ziziro nacho ino mudzachoka chipanicho kuti mufuna wapikhala mwamba musokhala tsogolo funso lamba kalimeno funso lachiwiri kali mukulemba kantiti akulemba ndithu ndikuwaona akulemba funso lachiwiri nati ndifunse kuti nzeru zijamukuzifotokoza kuti uyu adatere unakusokoleza chuma utufereza sisa uyadzaje chenye zimene zizi ife anthu amene tili amalawo pa mulungu tidazimva kale kwa malemu SKC IMCP sadawine chifukwa cha mfundo zawo achakwera sadawine chifukwa cha mfundo zawo achakwera adawina kuja manifesto ya UTM inye dali manifesto ya bota Malawiyu alibe kuthelera kuti angakusefere 4,000 ini zoona Malawiyu saba ngafora sokwanira kuti angatsenya ili yose menebo malimene kabla kuti kwa malemu chilima mena manene mkuu wa usomunteje anamwalira siku na kufunga rosese kimalira koma kuti adali mkuu wa bota kwa mbiki anada ononga dziko nikufipa mamilima ndi inuno kwenji tukungateke mkamaya mkwama noma mudzivomereza kaya kuti ifela ndi mutana amanthawi ya chitinaija ili ndiboza walikulu mapano batibwera ndi zinthu zimene zinga zimene zoonadi zimene zikuza kuchitika kubana kuposa kuti mudzinena kwenyo akabamuna ngurano ndakumfanira kuti awawa anekusekereza awawa chuma sale kuchiyendesa bwino awawa mukwanira musaiwale kuti this formality of government anayamba pamodzi ndi achilima inu kulibe tosefe tinali ndi hope kuti wisikilima akwanirisa masomphenya amene ali manifesto kulephera kwa chakwera lero we don't just point a finger at chakwera, we point a finger at chakwera and the malemu saulo kilima because they were both liars. I think you have made your point clear. We want to take as many calls as we can. Let him answer these things. Finally, akumbukira so kuti mneneri wa chipani Njawala dana mafotokoza pa interview yake kuti iwowo akuti tipita ndi chipani china ndi kusitinga konzero ka 50% ni mtunda. What does he mean to the publicity sector of the party after 2020?
Aubrey ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri kuti munapeza mpata wotimbira madzulo ano. Mverani wairesi yanu akuyankhani Dr. Kabambe. Mwatilemekeza kwambiri. 099-847-5904. Let's take those ones, then we'll take another call. No, that's better, Brian. Yes. Kuti ifo afusuka ndatatu onse awayika pamodzi ndingowatsimikizira Aubrey kuna kuti ineyo kuchipani cha UTM ndabwera ndikukhazikika monga wina aliyense amabwera chipani ndikukhazikika. Chipani cha UTM lero anthu ambiri mukaona anachoka ku DPP ndikudzayambisa chipani cha UTM akhazikika kumene kuja chipani cha UTM sakubwereranso kwina kulikonse iyayi. Ndiye ine ndi mmodzi wa iwo oti ndabwera ndadzakhazikika ndipo sindiso ni maganizo opita kwina kulikonse. I exercised my right kuti no ndilowe chipani kuchoka chipani cha DPP. I also exercised my right exam constitution kuti ndilowe chipani chiti komwe zipani zinalipo zambiri ndikanatha kulowa chipani china chilichonse koma nasankha kulowa chipani cha UTM chifukwa chipani cha UTM chimene ndikuona kuti chili masomphenya abwino komanso ndi chipani chimene chili ndikuthekera kwakukulu kuti chilowe mboma chaka cha nthawi zambiri. Aubrey anthu ambiri malayi muno akamati akuchoka chipani nthawi zambiri amachoka chipani kukalowa chipani chimene chili kolamulira cholinga choti akakhale nawo pa tebulo azikadya nawo. Ine sinalowe chipani cholamulira kuti ndikapeze kale pali nyama pali nkhuku ndikadye nawo nkhukuzo iyayi koma naona chipani chimene chili ndikuthekera kuti chaka chama chikhoza panga boma chipani chimene chili ndi masomphenya. Ineyo kwambiri zimene zinandipanga move kuti ndilowe chipani cha UTM nkhani yothetsa tsankho dziko muno komanso nkhani yothetsa katangale dziko muno imene manifesto ya UTM inakhazikika kwambiri komanso nkhani yotukula dziko lino likhale tsogolo labwino ndilowala. Zimenezo ndimene zinandidolola ine nitachoka ku DPP kuti no ndi poyang'ana chipani imene ngathe kulowa naona kuti chipani chimene chimene chili chikuthekera kwabwino chili masomphenya abwino chikukamba mfundo zabwino ndi chipani cha UTM. Ine am a proud and a happy UTM member and I'm home and dry ku UTM. Chotero kaya ndikagwa ku convention sindikadutsa sikuti ndichokanso yayi ine ndi wa UTM basi ndikakhala MP ndikayima MP kwathuko ndikuwa ndikawina ngati UTM MP komanso chaka chamawa atata ndisankha convention ngati president wa chipanichi takagwa chaka chamawa ine tikakagwa ndikapitiriza MP wangawo komanso kupitiriza kuyendetsa kutsogolera chipani cha UTM ngati ndikasankhidwe ndi pasakhale nkhawena yonse yoti ine ndabwera kuti ndichoke ndithawe iyayi monga mmene anabwerera mbuyo mupoyambisa chipani cha UTM analowera chipani cha UTM. Ineyo ndalowera chimodzimodzi sinafune jera chifukwa kanafuna jera ndikanapita ku chipani cha MCP chimene chikale mboma kuti mwina akandithandize zina ndi zina moyo wanga ukhala wabwino koma nasankha chipani chimene chili masomphenya abwino ma values ma principles abwino chifukwa chake ndili ku UTM. Nkhani ina mwayi fotokoza ndiyona kuti ena ma aspirant ena akhoza kumuna kutenga chipanichi chilowe mu mgwirizano ndi zipani zina. Ineyo kwa ine maganizo anga ndikuyimirira pompo pona kuti chipani cha UTM chingathe kulowa mboma pachoka ndikupati chipani cha UTM chikangochoka ku convention chipatsidwe at least 6 months yabwino yopangaso yodzitolera bwinobwino ipite pa ground ipake kampeni mwamphamvu. Ineyo mmene ndikuonera anzathu aimisi pa boma la avuta la kanika ili kupangarana nanena kale kuti ntchito ya boma ndikukonza moyo wa anthu mdzikomo kuti anthu akhale abwino akhale moyo wabwino akonze mavuto alimene munde awa akanika ena wanso anayisapo zipani zina zinayisapo zinakanika ndiye I've just received a text here from publicity secretary Lachipani Chanu. He's also listening. Akunena kuti please correct Aubrey kuti I didn't say we are going with another party. So element yoti UTM might go with another party. And amene anachita kota njawala akwakanena kuti he didn't say that. Ndathokoza kwa michifo ndikananena chimodzimodzi kunena kuti izi zizokhala kunsana kwa munthuzi. Izi zizokhala kunsana kwa munthu. There is no record in history ya Malawi
ukakhala kunsana kwa munthu zimakuyendera sizimayenda. Yeah. Apapa palibenso zokambira. And you're very serious about it. Kwambiri. Okay. Ndiponso ndili serious on UTM chaka chama ikuwa mboma ikutenga boma chaka chama ipange run government next year. UTM ipanga zimenezo. Bro ndiza kuitana ukuthi uzakhaleso mbele boma limene. Taking us now to exactly 21 minutes past the hour. Anatuza kuti ndikazakala mtsogoleri wolamula wantu ndisaonese mbangu zanga zonse kuti wantu asanditole mwano ndaniwanga winali yense ndizatane naye pomupandi mfuni ndisalande minda ya wantu chuma chaore na kukwesa nyumba zawo opalamula mlandu uli wese aendera apere pamakako kataka menyedwa ndindole ine ndizawakwampula ndijikane anakunamiza ufumufunika chifundo akukunamiza usakale oleza tima anakunamiza kululukira olakwa akukunamiza umuiri ngati kusala anakunamiza ulamulira watu sikulira pakundikaza anakunamiza sikolikoma watu akukunamiza usakonde winaliyese anakunamiza katufuna kusagwa papando kusachitekaza so naisewera daladala nyimbo imeneyi chifukwa this song it's got powerful qualities ya mtsogoleri amene ayenera kukhala bwino ndi wanthu akuti mtsogoleri uli ngati kudzala koma ukafuna kuti uchite ngati ufuna uchite nkhanza ndiye udzagwa pa mpandoko kwa basi nyimbo yabwino kwa basi inu mudzakhala mtsogoleri otero kuti anthu akhoza kukuponyerani zidukwa chiyani and love everyone. Brian ndinayamba ntchito ngati economist kukwera ka chief economist, principal economist, deputy director, budget director, PS, governor. Ndinaphunzira utsogoleri both wankalasi komanso wa background wamene munthu ungakhalire ndi anthu bwino kuti no mukakhala bwino ndi anthu mupange zinthu zimene zikufunikirazo muzikwanisa. Do you know kuti ukakhala mtsogoleri umakhalanso mtsogoleri wachitsiru ndiye mukafunse anthu amene nagwirana nawo ntchito ku foreign affairs, budget director ku ministry of finance, ku ministry of health amene nagwirana ku reserve bank, mukafunse. Ndi munthu amene ndimadziwa kugwira a team player odziwa kugwira ntchito ndi wina aliyense chokera pa geti mpaka na wapamwamba onse kumagwirana ntchito limodzi. Ndi chifukwa chake ena amanena kuti during my time reserve bank inapanga succeed chifukwa in my time ngati ukumbukira inflation ntangofika April 2017 inali 24%, mmene makwana December yake inflation ili pa 7%. Reserves inali about a month, just over a month, mmene ndimamaliza chaka ili almost 3 months of import cover. Kwacha 3 years yanga yonse na 3.5 years na ka reserve bank sina sunti. Komanso ma profits anachoka ankaganiza napanga loss ya 4 billion kwacha 2017, tinamaliza ndi profit ya 21 billion kwacha, chaka chinacho 37 billion kwacha, chaka chinacho 57 billion kwacha, chaka cho 61 billion kwacha. Zimene zijazo anthu amanena Kabambe usukumvera Brian Kabambe succeeded anachita bwino sukuti ndine as just Kabambe, koma kuti reserve bank as a team collective all of us tinapanga kugwira ntchito bwino tonse. Ma records onse chite maona aja ngakhala mangona kuti Kabambe kwa ma records ajanali aife tonse. Ineyo ninangokhala ngati leader ongotsogolera kuti the bank should make those achievements. Ndiye utsogoleri umagona pamene paja pakuti iweyo utsogolere anthu onse ndi zitsiru zimakona iwezo utsogolere zonse aliyense kuti muchite bwino. Dziko president utsogolere aliyense ako opposition okutukwana ena amene osangotenga azibale yako ya onse uwatsogolere and a good quality leader amadziwika ndi malizatsi awo. Ukatsapezeka kuti ukupanga malizatsi abwino
ndiye kuti iweyo you are a good leader because umatha kugwisa ntchito anthu onse ma talents osalipo aja aliyense you are bringing them on the same plate and using their talents to achieve the desired results. Ameneyo nde leader. Akamati windi performer sikuti amakhala munthu chapai khalwa panga zonse zino amakhala kuti anthu akugwirira ntchito bwino. Munadandaula za nepotism kusankhana mitundu. Inuyo akabambe amalawi mukakadutsa ku convention ya UTM nkukhala torch bearer. Sitidzamva kuti nyumba azibalano onse adzadza ku State House. Brian kama uzibanda labera malaimo. Yes. Amadzathetsa amayicha kuti stupid federation. Yeah. Utsankho la tsamunda. Yeah. Limene afuna kudzithetsa. UTM manifesto yake ikunena kuti we are united. Afuna akalawa mboma adzathetsa the stupid behavior ya nepotism, tribalism, cronyism munchito za boma. Aisese yonseija nde a real UTM member wa UTM alliance kaandika wina ndine kaka wina ndani ifeyo a UTM tukuti nchitide woyipa onunkha unchitide omasankhana mitundu kuti president akachokera uku aliyense ogwira ntchito achokera kumene kuja ma contract onse azipita kwa anthu amene ajawo ntchito zonse zaboma zipita ku madera amene kuchokera president zimenezo zidzathe Malawi akhale Malawi mmodzi. 099-847-5904 on this beautiful Monday. This is Times Radio. Hello. Hello, Mr. Banda. Tukudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Sorry, I won't mention my name, but I'm from Banda. Chabwino tiyankhuleni. Toyamba yatokoze bwana Kabambe. Kuti afuna atithandize ita Malawi. Malawi tikufunika president ngati Dr. Kabambe. Bwana Kabambe. Ndokumvani. Ife tikuthokozeni kuti we see the SKC in you. We see the SKC in you, bwana. Honestly, timasowa ntchito zanu. Nditu apapa mukutithandiza kwambiri. UTM now tikuipanga rebrand. And now, ifeyo tikufuna mutatisogolere dziko lino ndipo pabalo tikaoneke bwana. President ndiye mweyi ndipo titi kusintha. Ndifuna ndiyankhule kwa ma delegates kuti president ndiye mweyi DK 2025 oye. Nditu bwana wanga. Ndikuthokozeni kwambiri ngakhale simunafune kutitchulira dzina koma tikuyamikeni kuti munapeza mpata wotimbira madzulo ano. Ndathokoza kwambiri. Zikoma 28 minutes past the hour. Because abanga ko comment. Yes please. Yes please. Yes. Ndi athokoza nachule dzina. Yeah. Komano ifeyo a UTM panopo. Yeah. Tadziuza ona kuti SKC tabelesa slogan yatsopano. SKC tumati SKC ndiweyo. Okay. SKC ndineyo. SKC nditonsefe panopa tonsefe a UTM tasanduka SKC tonse. Ndesi munthu mmodzi so yakuma tonse kuyambira kusanje pana kuchitipa aliyense wa UTM panopa wavala kuti ndi SKC tonse tidzagwira ntchito limodzi kuti tidzakwaniritse masomphenya ndi maloto amalemu ngati ana amalemu. 099. Thank you very much, Dr. Kabambe. 099-847-5904. 29 minutes past the hour. Hello. Hello, bwana. Tukabani bwana. Tadzuka kainu. Taswera. Zikomo. Sitadiki pereke ndemanga pamene bana Kabambe yankhula po kumene tampa pamo mpena yankhula. Tikudziweni ndi kumene muli. Kuno kumanyowe ndine Stefano. Tiyankhule na Stefano. Tifuna zimene zoona zimene yankhula bwana Kabambe tazimva. Mfundo zimene ayankhula zochakuka tazimva. Koma bora ano kuti iwowo asatire kapena agwire zimene ali nazo kuti boma akalitenga atayendese monga mmene iwo ali. China chimene chatigwira moyo mtoti kutesa sankho. Machisanzo nyumba za boma zonse abusa chakwera nachosa wina aliyense ndikuyikamo awo achipani. Anthu onse amene analemedwa ndi boma anawachosa nyumba zonse za boma 5. Moti panopa nyumba za bomamo muli achipani okhaokha.
kuchokera Lilongwe, Leza, komanso Nzuzu, onse aku Centuricho ngamina zaza nyumba za boma. Modi onse amene anachokawo ina anasuma ukoti koma milandu yo mpaka pano sikuluwa bi mukoti iwo wakuipondereza chifukwa unena kuti anaphwanya malamulo a ntchito za boma ndipo peza kuti ilo zili ndiwo ife tinguti ziko koma bwana Kabambe watithandize tikuziwa kuti mfundo zawozo chaka chammawa amene watenga boma tikuyamikeni. Yes, lochitika kuboma yes, ikwachoke tikuyamikeni kwambiri kuti mundapeza mpata wotimbira madzulo wano. Zikomo kwambiri. Mverani wairesi yanu akuyankhani Dr. Kabambe. Zikomo Dr. Kabambe. Ndifande kwisanda Stefano Brian, ichichi tichitenge ndithu kuti kumalawi kuno sizizatheka kulikonza dziko la Malawi tili ndi tsankho. Sizitheka. Ndifuna ndipereke chitsanzo cha Manchester City. Ndimakonda kuchipereka. Muna naso. Poti pano pa radio. Timu ija kuti yambe kuwina nkumatenga premiership. Ina asintha ma players kusintha ko chimpanero ndukhala ndi anthu amene ali akatswiri pa position iliyonse anayamba kuchita bwino. Malawi kuti akonzeke izizi zomati kuti kumamusankha munthu kuyika position fani mbale wathu ndi wakuchipani. Zimenezo ndi zimene zikuononga dziko la Malawi. Dziko lino ndilali ng'ono. On every single position tipeze the right person to hold that position purely on merit. Merit and merit only. Osati chifukwa kuchokera ku misuku uifaa kuchoka kutekerani ndeti zitisankhana kumaikira namba pa positions because of that. Tikuononga dziko mukadzakhala president mudzachotsa amene analowa chifukwa cha mtundu. Actually ndi ambiri a Malawi. Amalawi tini ntchito chaka chamawa. Tikufuna munthu amene ayendetse boma. Ife tikasankha mwachitsanzo napereka kale chitsanzo. Tufuna mekanika tikonzere galimoto. Ndetu ukantenga uko nesi wakuchipatala kumpatsa galimoto atikonzere. Galimoto sikonzeka. That's right. Chaka cha mawa a Malawi muyangane ma candidates whoever it is ali pa ballot. Kodi munthu kunsankhai kuti akalamulire dziko la Malawi ali ndi kuthekera, is this the right person? Ali ndi ma credentials onse. Ndiye ife timasankha dala nesi kumpatsa galimoto atikonzere galimoto kumadzalira leta. Kodi ya Manchester ija munayimaliza? Ndimeona zoti zikufunika. Nzona kuti Malawi uno tiyambire pa ballot chaka cha mawa. Tiunguze kodi awawa achipani abweretsa nganya A, awa achipani chabweretsa nganya C, awabweretsa uyu kodi ba candidates awawa amene ali better placed, highly qualified kuti akapange run government affairs chaka cha mawa ndi ndani. That's the first point. Munthu ujaso akasankhira that position aonetsetse kuti ma cabinet ministers kandi ma PSs kandi ma positions onse down. Everyone else tukusankha purely on merit alone. Osa yangana kumene munthu akuchokera. Ndiye kuti tapanga timu ya Manchester imene iyambe kuwina nsogolo. Zimene zongati sitingakonze, we should forget about developing Malawi. Tikapitiriza ndi mchitidwe uwu omasankhana ndikumangotenga manyaka kumayika ma positions osa oti satithandiza koma tisankha anthu oyenera on every position osa yanganira mtundu kapena kuyang'anira kumene munthu akuchokera. Komanso izi zina izi zomanena kuti contract ya public sector tiapatse yawo chifukwa amachokera kwathu, project tiapatse tike kwathu chifukwa kumene ndi kwathu. Zimene zizi tikuononga nawo chifukwa tikumpatsa munthu chifukwa tikumudziwa chifukwa mbale wathu wakuchipani otani amene ujayo saka kugwira ntchito yabwino ati cheche mola kwika sizikhala zabwino. We need to sort out all that mess in my own submission to this nation. Ndiyo nina kuti ngati pali nthenda yativuta mdziko muno, nthenda number 1 ndiyo sankha anthu maudino molakwika. Nthenda number 2 ya corruption. Tikangothana ndi nthenda yosankha anthu molakwikayi kuthana ndi nthenda ya corruption ndikumapanga zoyenera dziko lino, Brian, you'll be surprised how fast it can develop.
ngati mwango tipeza kumene it's now fast approaching 25 minutes to the hour of 6 Central African Time. Tikuchula zimene zichifuka ena akutimvera in different parts of the world. Ndi Dr. Kabambe, our 2-hour discussion. Ndipo this hour taipereka kuti titenge ndemangazano. Timwere madzi pang'ono ndipo titenga ndemangazano posachira. Uyu ndi Onesimus uyu. Akuti muchi ndipo tathokoze tiyabwera nthawi yake. Koma anthu akumuzi angazindikire bwanji fa pali anthu ena akungomva sanaonepo fundo zawo sakuziziwa anthu amene angafikire bwanji chabwino mafamu ndisisire bwana ayi akuyankhani fa nthawi inoipo sikumavuta yayi koma munthawi mwake mukuti apange malonjezo zongati anthu azimavuta ndikumukumbiri bwana wanga foni yanu ndiyofunika kwambiri ndikufuna ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata woti mukhoza kutimbira telefoni madzulo ano. Zimukambiri bwana wanga. Thank you very much indeed. Dr. Kabambe muchitanji kuti nkhope iyi kapena mwina mudikira kaye ku convention iku kuti ngati mutaka wina ndiye si campaign yamba tsopa. Brian ndiyambe ndi mfundo imene anena Banda. Yes. Kuti muli ndi upangiri muli ndi nzeru zabwino. Yeah. Nimafuna ndiyambire pamene popo kuna kuti yeah. Malayi muno muli anthu ambiri anzeru. Alipo ambiri anzeru. Ndifuna kupita mprogramu hii Brian. Chaka cha mari kupita kumasankho. Chonde anzeruno amalawi tatulukana. Okay. Izizi zomangokhala ma stand. Ndikumaona zimzukulu akwika ndifa ndali pa ground. Ndikumangopanga complain umangodandaula simupanga bwino mukanatere chonde kwatsala 10 months to the next general election. Tulukani monga mene ena afera tulukira kulowa ndale chonde tulukani tienti kubwere pamodzi memane nzeru zathu zonse tizibwerese pamodzi tilowe pa ground tipite pa ground limodzi na politicians ena akale tikhalira limodzi kuti chaka cha matiro limodzi mboma ndenda meme enanso angati ife ndi kupoteza ku Brian tikayime pa ground ndinu nomwe osamango lemba news kunena nkhani zomango nena kuti mwalepera mukukanika tabwerani tunanga tizakonzera limodzi zonse bwerani ndiye nthawi ndi inotuluka chifukwa tsanteni manzi kuti tikalowe tikhale masankho dziko muno andi masankho monga mene mwanenera ineyo mmene ndatulukira ndipita kaye convention. Okay. Kukosiyo sekanga ndayamba kali campaign chifukwa ndikemesunga MP ndiye ndayamba kali pa ground ndayamba kali akundidziwa constituency kuchita kuwiri kuti kwina kutakhala kuti kwalephereka iya ndizapanga zonse uku kundiwina ukuso ndikawina kuma kukosiwese ndiye kwanga kumene ndifuna ngakhale MP kumene kuko ndiye uku ndatuluka kale pa ground ndikupanga campaign ndiye anthu akonstituency zandivotera ine ayamba kale kundiona koma no ikakhala campaign inayi ikufunika ndikadutseyo convention kuti no atati ndakawina amene kucha ndine president wa UTM ndiye mudzaona campaign imene kwapule kukhala campaign osele masewera tithamanga umwanjeko abanda wadziwe tibwera kumene kulimbuliko tipanga cover the whole country tipanga campaign osele masewera mukakawina ku convention iko nanga tikuti akuchosa boma kaya kuti UTM ile mboma kuti UTM ile mboma si maseweratu mukino panga campaign osele masewera ndiye tipanga campaign ale satidziwa ndikakadutsa mene kuchako tipanga campaign ndipo kuti tipange boma chaka cha mawa 099-847-5904. This is Times Radio. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Ine ndi Keni kuno ku Nchewu. Akeni ku Nchewu takulandirani tiyankhuleni muli pa wireless. Netu zandalezi panopo zomasokoneza mutu. Zomasokoneza mutu? Chifukwa andalewa makhangati ana zochitika zawo akumatinamiza makhangati kuti ife akifusitsa koma chimene ndimachiona nchakuti ndale zathu kumala kuno zikutivuta chifukwa cha bodza la anthuwa
Kundiva Ndokumvana mfumu. chabwino. Ababa kunena kuna bwino zamphamvu ndithu zotigwira mtima koma akatalo amboma amasintha zochita. Chikulu chikukhala kuti afuna akhutitse mimba zawo. Mimba zawo zikakhuta pamene amaganizira za anthu kumodzi. Ndezi kuti so kuti tingapite kuti. Panopo amalala achita kakazi. Aliyense amati afuna koze dziko koma dziko silikukozedwa. Tikungokhalira kudandaulabe. Sitikudziwa kuti iwo akulimbitsa mtima motani ndipo mtima wawo ngolimba chotani koma chachidziwire nchoti akungofuna kuti iwo matumba wawo adzaze akadzaza basi. Komanso pamene pali vuto pamene ndimapaona pakuti ndale zathu zinalagwika poyamba pomwe matipate ndi abwino koma penafe tikaona kutipira chifukwa chakuti 5 years munthu amakhala kuti akukoza za kunyumba kwake akakoza za kunyumba kwake ndikuti 5 years inayi ndiyoti ayambe mwina kukoza za dziko lake koma ni nthawi imene amakhala kuti iyeyo afuna akozekera kuti mwina ndikhoza kusiya udindo ndikuti nkasiya udindo ndidzakhala pomphawi ndikuti ntoleretu ndalama zoti nzikadya kunyumba kwanga ndili pa pension yanga ndi pamene pambokovutira dziko pamene lingasaukire ndikuona kuti ndipatipo Chabwino. chifukwa aliyense akukhulitsa mimba yake. Ayi ndi kuyamikeni kwambiri kunchewu. Your point has been noted down anso adokotalawa akulemba but we want to thank you. Unfortunately nthawi kuthamanga tathokoza kuti munatiimbira madzulo ano. Ndithabaya. Zimatha 099-847-5904. Hello. Hello. Yes, tikudziweni ndi kumene muli. Ine Alan Ngumuya ku Chicago ku USA. Kuli bwanji ku America Angumuya? Kuno kwabwino kwangocha kumene. Chai chabwino. Ndithudwawo. Mwachidule. Apatseni mona adokotala. Mwachidule. Albanji honorable Your Excellency Dr. Kabambe. Yeah, ndiri bwino kaini honorable. Kuli bwanji ku America. Dzina taito Your Excellency munaina kuivala basi. Aivale? Aivale ndibasa ivane ya. Oho. Ife siti wele ukupa, ndipo siti panga industry for the njono zovele wea. Mwakwera imene ya Kabambe? Kwa basi. Chifukwa chani? Iliyo akuna amene omutati mwafusi 2014 anatiphunzitsapo kumimo linapatsa funso unoti bwana ina 2015 nazoti boma limadziwa za inuyo anandiyankha kuti ndimene amatiphunzitsa economics ndinawuzira boma athuli likufunika anthu ngati inuyo kuliyendetsa. That was 2015 abwana. Monse amakwezedwa ndimatsata ndipo ndimakumbutsa mwa amenewo chifukwa ndinaona nzeru mwa iwo ukali kale ndipo pano patabwera ku UDM ndinangonyadira ninoti mzimu wa malemu Dr. Saulos Kausili use mumtendere chifukwa tinakhala upitikidu kuti mulungu atibweretsera ndani ndi ine kwa ineyo lero ndikungoyankhula ma delegates ndi anthu amene akuyimirira onse a UDM komanso onse amalawi ma delegates sankhani munthu amene tikakamuyimika apo ndikabwera achakwera apo akayankhulane ndipo dziko likamvetsetse unene kuti utsogoleri wa Malawi usintha ndipo nthawi yosintha ndi inoyo komanso ndikhulupirira mulungu amayendetsa zinthu mwa ndondomeko. Mgwirizano nalonero 2025 UTM idzalamo mulungu abwezera mwa Kabambe kuti alamulire UTM 2025 madelegates akasankhe Dr. Kabambe mwanzeru ndi mwana Dr. Kabambe period. Ndikuthokozeni kwambiri bambo Alan Ngumuya kuchokera komwe kwa America mwatilemekeza kwa polisi mbwera udzayimira ine ndibwera kudzaenda kuyimira zinavuta basi. Ndifuna dzathandiza Dr. Kabambe. Thank you very much. It's quite interesting and pleasing to hear from you, sir.
Thank you so much. Zikoma. Keep up. Dr. Kabambe, all the best. Zikoma. Yeah, ndikuthokozeni kwambiri. I'm greatly honored and humbled. Thank you so much. Ndiyankhepo Yes. nkhani anakamba Ken. Yes. Akeni akunchewu. Brand zimene yanena Akeni zija. Ndizinto zimene zakhazi kuti vuta mdziko lino. Kuti no anthu amalonjeza zinthu akalowa mboma zonse zimene azilonjeza zijazitaya. Ndipo panopa tili ndi boma limene linalonjeza zambiri mbiri zimene mukawafunsa palibe imene akuchikwaniritsa iyayi. Koma zinalonjezedwa kwa Malawi anavotera on that understanding. Koma zonse anazitaya ndiye mavuto amene alipo. Inenso ndine mmodzi wa iwo ali okwiya kwambiri ngati Akeniyo opsa mtima. Ndibweretse chitsanzo chomwe chija chona kuti ukumona player ampatsa penalty goalkeeper wachokapo achinye iye uchomukakanika kuchinya goalkeeper watachokapo. Ndiye ukumakhala kuti ino munalonjeza izi zina zosavuta kupanga nkhale pang'ono. Zosavuta ngati ino ziyasona kuti apresident achepetsa mphamvu zawo. Mwachitsanzo kungochepetsa kuchotsa mphamvu ndi zovuta zimenezo. Pali zambiri mbiri zoti zosavuta kuchita zikanachitika mosavuta koma umaona kuti anthu akukanikiratu izi zachumazi. Monga mena kufotokozera munthu uzikokhalira moyo wako mangobwereka katapira ukhala zikukhalira bwino olo utachita kutani kuti kodi munthu uyu ndi wamisala. Kumachita kuvuta kumvetsetsa zinthu zoti akupanga zinthu zoti ukuziona nzolakwika koma anthu akuzipangabe. Ndi andalewa mmene akhumulira Akeni ndi Amalawi ambiri aunyinji ambiri masiku ali panafika panasiya povota chifukwa anthu anakhumulwa nawo amavotera anena izo koma samakapanga izo. Ndiye ndaonapo chinthu china Brian ndichifotokoza ndibe ndachiona ine. Anthu ambiri andale ena akumalawi kuno upezana kuti analinka grocery akagulitsa ndalama zake apangira kampeni chimene akufuna akalowa pa udindo pacha afuna tika grocery kawo kaja ndalama zimene anagwisa ntchito ngati mpamba oti asankhidwira aja akufuna tabwezeretse ndalama zimene zija ndi mapeto ake akupita in all this corruption imene yachulukayi. Upeza kuti munthu anali ndi tinthu tochepa asanakhale pa udindo wangokhala nduna zaka zochepa upeza ndi zinthu zambirimbiri kuti zinthu zachokera kuti sizingakhale explain ndi salary ya munthu ndi umbava kumachitika pamene pachapo. Ndi Amalawi ndi okhumudwa kwambiri chifukwa kuti andale nzona dakungokhutitsa mimba zawo. Upeza kuti anali ndi anthu kanthu kakokha mmene lamboma ali zambirimbiri izi zachokera kuti mudzatani inuyo ngati mutakafika ku president amene analibe kalikonsewa lero jeni lamba mpaka kukanika kumangira tayi. Brian nanena kale kuti zinthu zofuna kuthetsa mdziko muno kuthetseratu tsankho corruption and zimene tikuti zinaifa IUTM kuti dziko la Malawi ngati silithana ndi katangale. We should forget about development. I want to because njira zake zimene tinazika njona kuti timanena zizona kuti budget mukayipanga approve mukampatsa mwana mwachitsanzo kandigulire sweet ukagule zakuti mwana uja akabweretsa mpange cheki kodi zimene zinena kuti zigulidwe zagwidwa muyenerera mitengo yake ndi imeneyi cheki wabweretsa zonse zili m'malo mwake. Maunduna aboma muonetse mukamapatsa ndalama ziyazo poyambira pa mwezi pacha mwana kuti tikupatsa 30 million kwacha koyambira kwa mwezi mukapatsa 30 million kwacha muonetsetse zonse zimene akugula munthu ayi imene ya mwezi umenewo zikupangidwa checked ndi auditors. Ijamati pre-inspection audit mudzipangira to check kodi procurement inaenda bwino sinaende bwino inaenda bwino sinaende bwino yatere mapeto a mwezi ndaziyambisa ndili ku PS Foreign Affairs ndinkafunsa audit every month at the end of every month mauditors akangopanga check kuti all the procurements and everything else at the end of the month zachitika bwino. Mamodikira chaka chite zaka ziwiri ndi mudzapanga audit bwino mukamapanga ma audits ngaramena ajawo zikuthandizana una kuti muzitha kupanga peak ngati pali corruption unfortunately we have 7 minutes to go.
a quick reaction to Alan Ngumuya's comments, or you? Ndifuna ndayamikire. Yes. Ndathokoze kwambiri olemekezeka bambo Ngumuya chifukwa chama comments awa abwino kwambiri madzulo ano kako ndi mawa ndikuwathokoza kwambiri atandipanga endosi apempha ma delegates kuti akandivotere ku convention. I'm really honored and humbled by that endorsement. Komadi ndizoona kuti ndinadza pemphedwa nthawi imeneyo School of Government kumimu kuti ndithandizire kupereka understanding ya mmene chuma cha dziko la Malawi chimayendera. Then makhala ndi kumapemphedwa nthawi zambiri kumakamba ndi olemekezeka ma members of parliament athu, then makhala mwafotokoza zambiri zokhudzana ndi mmene chuma cha dziko limayendera. Then kuthokoza nana ndipanga sport that time mpaka lero nakhoza ndipangira support yote. Let's take the one or two calls and then thereafter we'll call it a day. This is Times Radio. Hello. Hello. Hello, mulibwanji bwana. Tili bwino kainu muli bwanji? Bwino bwana. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo ano. Jonathan. Jonathan muimbira ku? Jonathan sindikumva ndi mwene muimbira kuti? Kwaje sapo. Kwaje sapo, tinali komwe ko dzulo kwaje sapo. Tiyankhuleni. Yeah. Kwa sapo Kabambe. Hello? Mukumveka? Hello? Tiyankhuleni mukumveka? Hello? I need to line imene yosiri bwino kwenkweni koma akuti akufunirani zabwino. I think that's all what we kuchokera kwaje sapo. Ndathokoza Jonathan, athokoza kwambiri. 099-847-5904. Ndimafuna kuti the last 5 minutes naisungira dala. Maybe let's take this one. Hello? Times Radio, hello? Hello. Tikudziweni ndi kumene muli wawa? Ndiwendera kuno ku Banda. Dzina lanu bwana ku Banda? Ndi Mbewe. Tiyankhuleni Mbewe, mwachidule kwambiri nthawi yatithera. Ine ndifuna afusa akabambe. Yes. Kuti iwo ngati munthu paokha. Onde kutyolo. Anthu akwawo anapangira chani. Okay. Iwo ngati akuchota funa takhalinga ndisika yoyamba malamulo. Yes. Kwawo anapanga chani. Chimene anthu apokoza kuti munthu ndi wathuli. Chabwino. Kwa nduzu wako kumbalanguzi. Masamanjati kumela kufuna zona kainda amene acha. Ndi ayanke pane kurugi. Akuyankhani. Funso lanu ndilofunika kwambiri ndipo ndifuna ndikuyamikeni kuti mudapeza mpata wotimbira madzulo ano. Poonjezera funso limeneli, I wanted the last 4 minutes. Ndidakufunsani and I'll ask again because nkhani yo imabwera abe. And who they are failing to disassociate you ndi DPP. Amanena kuti simudajokeretu ku DPP. And this is on radio, ndimafuna kuti because the last time we talked banali pa television. Mwatsimikizira zotani anthu? Ine ndikukumvetsesani, ndikukukhulupirira amene mukulankhuliramu, koma wandale ngwandale. Kodi munachokeradi ndithu kwathunthu ku DPP? Kapena mtsogolo muno mukhoza kudzachitenganso chipanichi mutawina kupita nacho ku DPP? We want to finish on that note tonight, Dr. Kabambe. Brian, ine chimadabwa ine usemene ulima kubwera kwa ine ndekha. Anthu ena amachoka ku DPP, kulowa ku MCP, kuchoka kuti, kulowa kuti, UTM ambiri anachokera ku DPP po kukapanga form UTM, ali ku UTM. Mafuso limene lisimapita kwa iwo iyayi. Lima kupita kwa ine ndekha. Iwe ndikukaikira. Iwe kachikulisimana iwe ndamene ubwerere. Kodi ena osewa simafunsa bwanji. UTM aja ose akulu onse aja anachokera ku UTM. Ku DPP, yes. Simafunsa bwanji mafunsa amene umanga ulimbana ndini. Ena onse ayi koma ine. Njani chimene chimamangisa kuti ine ndizikaba simakufunsira funso amene kundikaikira ena onse samakaikiridwa. Brian, ndayankha
many times ndipo bwerezanso. That's right, yeah. That's ine right. ku DPP nalo mphasa yanga ndachoka permanently. Ndipo I have a constitutional right. Imalola kuti you can associate with the A, Yeah. and you can disassociate with B. Yeah. Ine nachoka Yeah. kwa ndithu. Chabwino. Nabwera kuti ye munthu kukhazikika kwa ndithu. Yatsala 2 minutes. After all is said and done. Ndimafuna ndipangiko comment za ambewe. Okay, yes. Fwana funsa munapanga chani. Yes. Ine mukandiona ntchito zanga ndagwira ntchito ku ntchito za ulimi, ndagwira ntchito ku treasury ngati budget director, ku nduna za umoyo ngati director of planning and policy, ku reserve bank. Ntchito zimene zija ndimagwira ineyo kuthandizira dziko la Malawi malingana ndi ma terms of references a ntchito zanga. Ndiye akandifunsa kuti ndapanga chani mdziko muno, ndikhoza kuwasakatulira zimene ndinawuzira ndizipanga versus zimene napanga. Okay. Ndiye kuti zionetsa ntchito yanga yonse imene nakhani kugwira. Ine I come from a family. Ndiye atata andifunsa kuti kapena amayi anu munamangira nyumba, izimene za family yanga. Those are personal. Those are private matters. Those are private matters. Private matters. I would handle them as private. In 60 seconds, Dr. Kabambe, Kabambe analinda Brian Banda pa radio 2 hours. What would be your parting shot? Madzulo wano. Pali ma delegates amene akutimvera pano. Pala Malawi amene mwanena kale atopa afuna ese zina. What would you tell Malawians and delegates of your party listening to us tonight? We'll finish on that note. Brian, Amalawi akuvutika, alimi akuvutika, anthu amuzi ntchito akuvutika, ana opita ku maskulu akuvutika, odwala akuvutika, ndziko mwanzipata sizikuyenda. Chuma cha dziko lino chapotera chasokonekera, sizikuyenda ndziko muno, anthu akuzunzika. Boma kwina kulikonse limayikidwa ndi cholinga chikonze mavuto amene anthu akukuma nawo mdzikolo. Boma lilipo pano la MCP lalephera. That's my parting shot. Lalephera, lakanika lipange zimene anthu amayembekezera kuti kuboma lawo liwachitire. Nchifukwa chake anthu akugona ma filling station, nchifukwa chake anthu ambiri ali pa njala akunya chitetse, nchifukwa chake anthu ambiri akapita mzipatala sakupeza mankhwala, nchifukwa chake anthu ambiri akuzunzika ma business akafuna forex sakuyipeza. Mavuto nkhani mdziko muno. Boma lalephera kukonza mavuto amene Amalawi akukuma nawo. That's my parting shot. Next year we have a chance as a nation yoti tikasankhe boma limene lingathe kuthana ndi mavuto amene ali mdziko muno. Boma limenelo ine mkuno kwanga ndi boma la UTM. Tikupita ku convention, ndipo ife tikachoka ku convention iko tika double charged, tika energized, tipita pa ground tipange campaign tikodza konse mavuto amene alipo mdziko muno, mavuto osankhana mitundu, mavuto akatangale, mavuto okanika kupanga zoyenera kuti chuma cha dziko chikonzeke. Zimenezo tidzazipanga fa UTM, tidzausinthe umoyo wa Malawi udzakhale umoyo wabwino, umoyo wokhala wangwiro kwa wina aliyense. Zimenezo ndi zimene ndifuna ndawuza Malawi wonse, ndawuze ma delegates au convention, ndiponso ndawuze ma delegates kuti simukasankha munthu ora akati kusana kwa wina wake. Tukasankha munthu ora adzakhale mtsogolo wa dziko lino amene from day one adzadziwa what to do in running government affairs. Mwatilemekeza kwambiri Dr. Kabambe, and I want to thank you most kindly for enduring these 2 hours here on Times Radio. We wish you well and thank you very much. Thank you so much, Brian. Thank you so much. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo